Halo teman-teman semua, dalam video kali ini saya punya pasien yaitu sebuah laptop dengan merek Asus dengan tipe X411U. Jadi owner dari laptop ini minta untuk di upgrade RAM-nya. Jadi ownernya ini adalah seorang mahasiswi jurusan sistem informasi, ya anak IT lah. Oke, kita cek dulu. Nah, di sini keluhannya itu karena mata kuliahnya itu kan kebanyakan program, jadi laptopnya nggak support gitu kan, jadi dia minta untuk di upgrade RAM-nya. Jadi laptop ini masih pakai HDD ya, jadi agak lambat, belum ya, kalau untuk sekelas programmer harusnya ini ya lambat banget gitu. Oke, bootingnya selesai, udah masuk. Loading refresh aja lama banget nih. Nah, ini teman-teman bisa lihat. Nah, di sini tertera jumlah RAM sebesar 4 GB ya. Oke, sudah kita cek. Ya, cuman ada 4 GB RAM. Oke, selanjutnya kita matikan dulu. Oke, udah mati ya. Oke, selesai. Setelah dimatikan, langsung saja langkah pertama kita buka terlebih dahulu baut di belakang bodi laptop. Terdapat sekitar 10 buah baut. Oke, kita lepas semua.
biji ini yang susah banget ditarik. Oke, bautnya sudah lepas semua, langsung dibuka lewat atas karena posisi mesin itu terkancing di bawah. Jadi kita bukanya lewat keyboard. Untuk Asus sebenarnya paling gampang dibongkar ya. Pertama kita buka dulu pengaitnya pelan-pelan. Kita congkel satu persatu pengait yang ada di bodi. Harus hati-hati ya karena di sini ada fleksibel fleksibel dari keyboard ke mesin. Jadi jangan langsung ditarik. Nah, kita lepas terlebih dahulu soket yang ada di mesin. Soket ini menghubungkan keyboard ke mesin. Bisa kita lihat storage dari laptop ini masih menggunakan harddisk ya. Di sampingnya ada DVD driver. Oke, langsung saja kita buka. Untuk kita lihat mesinnya apakah support untuk di-upgrade RAM-nya. Di sini ada beberapa pengait atau bautnya. Ada beberapa skrup. Untuk proses pembukaan sendiri jangan terlalu terburu-buru. Kita tarik terlebih dahulu DVD drivernya, kemudian dilepas soket-soket yang terhubung ke mesin. Lepas pelan-pelan.
masih ada 2, 3, 4 baut yang belum kita lepas. Ada 2 baut yang terikat ke engsel juga. Hati-hati ya, sebelum diangkat perhatikan semua soket sudah dilepas. Jangan sampai kita paksa, kita tarik dan akhirnya putus, yang akhirnya ujung-ujungnya jadi kerjaan lagi kan. Makanya untuk elektronik itu diusahakan sesabar mungkin untuk membongkar part-part yang ada di elektronik tersebut. Ini dia baterainya, kembalikan lagi ke tempatnya. Ini adalah motherboard dari Asus X441U. Nah, ini dia bagian dari RAM-nya. Nah, bisa dilihat di sini RAM bawaan itu adalah onboard dan di atasnya terdapat slot untuk tambahan RAM eksternal. Oke, ini dia RAM eksternal yang sudah saya beli dengan merek Samsung. Kapasitasnya 4 GB, DDR4 ya, DDR4. Ini cap toko. Nah, di sini bisa kita lihat spesifikasi dari RAM ini 266 MHz. Nah, di sini kita memasang tidak mungkin terbalik ya, karena di sini terdapat lubang yang menempatkan posisinya. Nggak mungkin bisa terbalik, karena kalau terbalik nggak mungkin bisa masuk. Oke, langsung kita masukkan. Nah, kita tekan sampai kuningannya tertutup. Nah, di sini setelah dimasukkan dia masih terangkat. Selanjutnya kita tekan sampai pengaitnya itu terkait ke RAM-nya. Nah, di sini kita lihat pengaitnya nggak lurus ya. Kita lepas lagi, kemudian kita kencangkan, terus kita tekan lagi sampai, nah ini sudah lurus ya. Pokoknya perhatikan jangan sampai dia itu nggak sinkron atau nggak lurus. Oke, sudah. Nah, sudah selesai. Selanjutnya kita rakit lagi. Oh ya, untuk RAM ini sebenarnya beda motherboard itu biasanya dia nggak cocok antara merek satu dengan merek yang lain. Nah, kebetulan saya punya pengalaman di Asus itu lebih cocoknya itu ke Samsung.
pasang lagi semua soket-soketnya. Jangan terlalu terburu-buru, kita lihat soketnya sudah terpasang semua atau belum. Takutnya nanti sudah ditutup, sudah dipasang, ternyata ada soketnya yang ketinggalan. Oke, kalau sudah semua soketnya sudah terpasang semua, kita kencangkan dengan bautnya. Kalau dirasa sudah semua, kita cek lagi, jangan sampai ada yang ketinggalan. Kalau memang sudah semua, kita tutup. Jadi pelan-pelan ya untuk soket keyboardnya ini agak empuk, takutnya sobek. Sudah terpasang.
selanjutnya kita kencangkan pengait bodinya dari bodi bawah, dan keyboardnya kita kencangkan klipnya. Pastikan semua klip pengait terkait semua dan tidak ada yang mengangkat. Oke, selanjutnya kita cek apakah RAM yang kita pasang tadi terbaca di komputer kita. Masih tetap lambat ya, karena memang storage-nya ini masih menggunakan HDD atau hard disk. Jadi walaupun kita tambah RAM pun tidak akan berpengaruh, karena sistem itu berjalan di storage bukan di RAM. Jadi kalau memang ingin maksimal ketika kita mau upgrade, mau maksimal itu ya dua-duanya. Jadi SSD, HDD di upgrade ke SSD, kemudian RAM pun ditambah, maka upgrade-nya juga maksimal gitu. Oke, selesai booting, kita lihat. Kecepatan sendiri nggak ada perubahan, karena memang ya masih menggunakan hard disknya tidak di upgrade, cuman upgrade di RAM saja. Nah, ini bisa kita lihat di sini telah terinstall RAM sebesar 8 GB, jadi ditambahkan 4 GB jadi total 8 GB. Berarti yang kita masukkan tadi berhasil ya. Oke teman-teman, untuk video kali ini cukup segitu aja. Jika dirasa video ini bermanfaat, silahkan di-share ke teman-teman yang lain, biar teman-teman yang lain juga bisa mendapatkan ilmu atau manfaat dari video ini. Oke, cukup sekian dari saya. Sampai jumpa lagi.